Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı. Çölleri çiçeklidir göñlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı ve mubarek olsun deymiz sizge. Hayırlı cumalar! Ve sizlerni can yürekten bugün Tek arzum, Vatan adlı programmasında selâmlaymız. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Biz sizni pek sağındıq. Ebet. Canlı efirde Tek arzum, Vatan programması ve bir yarım saat içinde siznen birlikte olacamız ve meraqlı subet Menimce, olacaq. Ebet, meraqlı subet sizni bekley, sayğılı seyircilerimiz. Ve körgeniñiz kibi, studiyamız, a, yoq, aslında şimdi körmeysiñiz, amma birazdan açılacaq ve siziñ, sizge böyle güzel bir manzara numayış etilecek. Aslında studiyamızda bir çoq böyle meraqlı işler bar, resimler bar ve bu, boşuna degil, çünki bizim bugün meraqlı musafirimiz studiyamızda, bizim ressam, ressamımız. Yani, Özbekistanda belli olğan, Qırımda, Ukrainada ve aslında men bellesem, bütün dünyağa belli olğan istidatlı bir ressam Ali ağa Bekirov. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Hoş keldik, Sağ Ali olun. ağa. Ali ağa, bugün bu studiyamız aslında küçük oldı, azlıq etti bu siziñ işleriñizge, amma Küçük eñ. bir sergi. Ebet, böyle küçük bir sergi bizim seyircilerimizge biz bu yerde numayış etmege tırıştıq. Sağ oluñız deymiz sizge. Sağlığıñız nasıl? Şükür. Mana, üzüriñize keldik. Hoş sefa keldiñiz. Sağ oluñız. Ali ağa, siz endi büyük yaşta bir insansıñız. Ebet. Amma sizge baqıp, menimce, yaşlar örnek almaq kerek. Öyle bir atik, öyle bir Talapkâr bir insan. Talapkâr ve kelecekte daa büyük işler becermege tırışqan bir insan, közleriñiz öyle bir parılday, kerçekten, maşallah demek kerek sizge. Evet, Ali ağa, mına siziñ resimleriñizni baqqanda böyle acayip bir duyğular peyda ola. Kerçekten de, köremiz ki, em olar çeşit türlü tehnikada yapılğan. Yani em peyzaj bar, em de böyle acayip bir grafika desekmi, yani olarnıñ episi, er, er bir resimniñ ayrı bir tarihı bardır. Doğrumı? Ebet, ebet. Amma bu resim yapmaqnı nasıl ögrendiñiz? Onıñ bir tarihı barmı, bir ikâyesi? Men bir eki qaç keredir aytqandım, Özbekistanda bir qışlaqta yaşaymız. Men Obedden soñ, üyleden soñ men mektepke kiter edim. Evden çıqıp kitem, bir kolhozın idaresiniñ ögünden keçip kitken vaqıtte kolhozın sekretarını, pravleniye sekretarını resimini bir bir urus ressam kelip qarındaşınan o qadar resimini tıpqı özüni oşattı qoydı da. Bir on beş daqqa oturdım men onıñ ögünde, kitmeyi istemeyim. Sevdim, begendim, özüm de resim yapmayı sevedim. No, bu, bu, bu meni o qadar urğun et, oldım men bu işke. Soñ kitmeyim. Ertesi künü kene kelem. Mektepe de barmayım. Bir künü ocamız babamı körip. Oğluñız kelmeyip qoydı mektepke. Kite de, dey babam. Artımdan yahşı etip kelip baqqan. Men adamın ögüne kelip oturıp baqa ekenim. Onı rusça da bilmeyim, o da maña, o da, men o vaqıt özbek mektebinde oquyım, o da özbekçe bilmey. Baqam oturam da. Soñ babam Kit de ekinci qaytıp kelme buraya, degen soñ, endi o vaqıtta bir er bir şeyge bir inanğan, bir prostoy bir tak ve pak vicdanlı bir balalar edik. Soñ endi aşav da aşamayıp qoydım. Ali ağa, lafıñıznı bağışlañız. Men bir intriga qaldırayıq da. Ebet, intriga qaldırayıq, lafıñıznı bölecem. Afu etiñiz, amma bizim telefon bağımız bar. Bizim seyircilerimiz endi aktiv şekilde iştirak etmege başladı. Buyurıñız, telefonnı qabul eteyik. Kim edi? Ömer. Alo, buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm, diñleymiz sizni. Buyurıñız. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar, hayırlı cuma künüñ aqşamı mübarek olsun. Bizim güzel alıp baruvcılarımız Zenife hanım ve Ayder bey, ürmetli, sayğılı bizim ressamımız Bekir Qardaşımız, e, men büyüküm, Ali ağamız. maşalla, Ali, oy, Ali ağam, Ali qardaşımız, e, e, maşalla Ali qardaşımızğa, çoq kördim resimlerin, nasıl teatrge o resim ete, nasıl altın beşiklernen laf ete. Bugün de bek ğururlanıp baqıp oturam. Ayder bey ayta, sağındıq. Men sizin daa, daa ziyade sağındım, sabırsızlıqnen bekleyim. Bu yayınlarıñız biri-birinden güzel. Qaysı güzel dep sorasañız, başım aylanacaq. Biri-birinden yahşı. Alla sağlıq bersin. Sağ oluñız, canım, Zenife hanım, Ayder bey, bizim ürmetli, sayğılı musafirimiz. Sayğılar sizge, işiñizde büyükten-büyük muvafaqiyetler isteyim. Hayırlı aqşamlarıñız olsun. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Sağ oluñız, Melih Melih apte. apte. Cümlemizge hayırlı aqşamlar olsun. Bizler ise böyle meraqlı subetimizni devam etemiz. İşte, Ali ağa, soñra ne oldı? Soñ, soñ babam meni kene hastalanıp qaldım men. Hastalanıp qalğan soñ. Ne içün hastalandıñız? A, o Yasaq, yasaq. Yasaq olunğan soñ men er bir şeyi özüme, köñlüme yaqın tuttım onı. Endi babamnıñ aytqan lafı maña zakon. Başqa şeyi tüşünmeyim, qorqam, amma bunı da baqmayı isteyim, isteyim bunı, i vse. Acayip ya. Soñ ne oldı? Soñ anam al da bar, men aşap aşamayıp qaldım, çırayım sararıp kitti. Hastalanıp, vapşe turamayıp da qaldım. Olğan şey men esimde tura da bu şey. Soñ anam qorqıp, o Aşır Bahşı degen qatını alıplar bunı dedi. Ğayıp olur balamız dep. Soñ babam meni köterip kitti. O qadar alsızlandıñız. Da, varamadım. Köterip kitti de, soñ körip, e, dedi, bu balanı bir yahşı istegi bolğan, onı Ya, vobşem, yapıtmağansızlar dep, öyle degen. Soñ babam meni alıp, kene av adamın ögüne alıp varsa, uje kittik kene uje, kitip qalğan. Qaytıp, endi balam dedi, o qartana oqudı, bir şeyler yaptı o. Ateşler yaqıp, özüniñ dini boyunca bir şeyler, ırım, ırımlarını yasadı epsini, ebet. Soñ, oğlum, qısmet olsa, balaban olsañ, şu oqumaya özüm, özüm alıp varırım seni, dep aytqan soñ, yavaş-yavaş aş aşap kene. Yani Hastalığını, ırımı. Babañız sizi, sizge söz berdi, sizni ressam, ressam olaraq oqutacaq dep. Öyle oldı da bu şey, mına. Sözüni tuttı. Sözün. Maşallah. Amma balaban oldım, vaqıt keldi. Bir 59-ncı yıllar, yedinci klass bitirdim, yaş bala, özüm de yaş körünem de, yaşım. Soñ hudojestvennoy uçilişşeye. Mektepe azırlanıp, şahadatnamasını aldım, dokumentini, bardıq. Endi dokumenti kime berecegiñni de bilmeysiñ. Soñ orada bir uzun boylu bir adam, tatar, Yaqub, Yaqub dep qıçıralar birisi onı. Onı tatar ğaliba bu deyim, özümcesine barıp selâm aleyküm dedim, o student eken, orada. Siz tatarsızmı? Tatarım. Ya birinci orada körgen tatarım şu oldı bu. Soñ işlerimi ketirdi, men oqumaya keldim desem, kördi, baqtı, sen krujok körmegensiñ, bir şey bilmeysiñ, sen bu yıl dokument verme, dedi. Men seni ögreteyim, dedi, yılından kelirsiñ, dedi. Kösterdi, alıp ketip, men onıñ obşejitiyasına kettim, tap Studentskiy gorodokta, Taşkentte, onıñ obşejitiyasına vardıq. O kösterdi bir şeyler. Bir, bir yılda bir eki kere, üç kere kelip kitersiñ maña, dedi. Men saña, a bu, a bu srok içinde men saña başqa-başqa çeşit türlü aq ögretirim. E, kittim. Bir yıldan soñ keldim, uje yahşı azırlanıp, onıñ ögretken, öyle adam yoq edi. Bizim Çus degen yerimizde bir dene de öyle bir oqumışlı hudojnik istoriyasında da olmağan. Bu Çusttan çıqqan birinci oqup kelgen hudojnik men olam. Maşallah. Çustın tarihında öyle edi. Bunı, bunı bilem bunı. Soñ yılından kirdim, amma bu Yaqub ağa Temirqayayev yaya Çirçikte oqu. Men onunla, o, men kirgen soñ onunla beraber işe, o da oqudı. O devam etti, siz de ögrendiñiz. O devam etti, men E, oquşını bitirdi o, teatralno-hudojestvenniy institutta, men dan devam etip, soñ, soñ men başqa oquvlara kirip. Yani Allahtan böyle, e, böyle Pek boşuna yahşı degil edi. bu insanlar siziñ Dost yoluñızda olıp qaldınız. qarşılaştı. Dost olıp qaldıq. Işşo, ka, pek yahşı, uzun boylu, kelişken, dülber, yahşı edi. Soñ bunda kelgen soñ, O Krasnogvardeyskiy rayonda yaşay edi, men obşejitiyada yaşay edim. Kelip menim obşejitiyada komnatama kelip qalıp yatıp da qalar edi. Yani Bunda siziñ уже muabbetligiñiz Qırımda. devam ete edi Ebet, Qırımda da. pek yahşı edik biz. Maşallah. Soñ men bir qışta Grajdanstroyda işley edim o vaqıtte. Aylıqlar olmayıp qaldı, bez soderjaniya dep bizge cevap berdiler. Men bir üç aylıq qışta kittim men. Üç ay degil, bayağı da Ali ağa, siz şimdi biraz biz kene de bir intriga yaratayıq, çünki bu ayrı bir ikâye ve bu ikâyege bağışlanğan Ali ağamıznıñ güzel bir resimi de bar, aslında, sayğılı seyircilerimiz, amma biz bu resimni birazdan kösterecekmiz mıtlaqa. Şimdi ise teklif etemiz, keliñiz, ep birlikte güzel bir levhanı seyir eteyik, tarihiy bir levha, bizim ressamlarımız aqqında bu levhanı Sabriye Alimova azırladı. Buyurıñız. Asırlar devamında qırımtatar sanatı İran, Vizantiya, Altın Ordu, Selcuk, Osmanlı ve İslâm medeniyetleriniñ tesiri altında meydanğa keldi. Qırımtatar medeniyeti tek Qırım ve Rusiyeniñ degil de, bütün dünya asabalığınıñ bütün qısmı sayılmaqta. Qırım Hanlığı devirinde qırımtatar tasviriy sanatında gül, geometrik ve örnekli üslüpleri sıq-sıq işletile edi. Ustalar resimlerinde Qırımnıñ acayip manzaralarını tasvir ete ediler. Bugün ana-Vatanımızğa avdetimiz kerçekleşkeninde milliy medeniyetimizniñ ve sanatımıznıñ ğayrıdan tiklenmesi ayrı bir müimlikke nail. Ana-Vatanımızda olğanımıznıñ duyğusını is etip, yerli topraqlarda qaviyleşmemiz içün on doquzıncı asırnıñ soñlarından yigirmi birinci asırğa qadar olğan bediy esnasınıñ añlamamız yardım etmesi mümkün. On doquzıncı asırnıñ soñlarına ve yigirmi birinci asırnıñ başlarına ait qırımtatar sanaatı üç inkişaf basamağını keçti. Olar doğrudan-doğru halqnıñ siyasiy ve etnik tarihınen bağlı. Ressamlıq sanaatınıñ 1895 1944 senelerine qadar keçken inkişafı. Sürgünlik vaqtındaki ressamlıq sanatı 1944, 1989 senesi, qırımtatar ressamcılıq sanatınıñ ana vatanında ğayrıdan tiklenmesi. O, bugünki künge qadar devam etken avdet esnasınen bağlıdır. Elbet de, er bir ressamnıñ üslübi farqlana edi. Üsein Bodaninskiy, grafikçi Abdurefi Abiyev, Abiy Yarmuhamedov, Tohtar Afuzov, Amet Ustayev, Memet Abselâmov, Amdi Mustafayev, peyzaj üslübinde çalışqan Seythalil Osmanov, Kâzim. Kâzim Eminov, grafikçi Osman Çubarov. İstidatlı ressamlarnıñ eserleri Rusiye ve Ukrainanıñ müzeylerinde ve şahsiy kollektsiyalarında bulunmaqta. Qırımtatar medeniyetiniñ inkişafına büyük issesini ressam Mamut Çurlu qoştı. O, icadiy faaliyetini aktiv şekilde inkişaf etkeni içün İsmail Gasprinskiy adına mukâfatına nail oldı. Ondan da başqa biz daa çoq belli ressamlar aqqında aytmaq kerekmiz. Bu Zarema Trasinova, Nuri Bekirov, Ali Bekirov, İrfan Nafiyev, Ramazan Useinov, Asan Baraş, Halil Memedlâyev ve digerleri. Bugün de bugün qırımtatarlar öz icdatlarınen er kesni celp ete ve onıñ eserlerinde Vatanımıznıñ güzelligini aks eteler. Bu, elbette, bizim milliy medeniyetimizniñ inkişafına qol tuta. Söndür. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bir çoq bizim belli olğan ressamlarımız bar. Episi istidatlı ve kerçekten de böyle acayip çeber elli insanlardır. Bazıları şimdi endi hayatta yoqlar, Allahnıñ rahmetinde olsun deymiz, amma olarnıñ işleri, olarnıñ icadı ep bizim hatıralarımızda qalmaqta. Şimdi ise Ali ağa, devam etemiz subetimizni. Ali ağamız telefonnıñ sesini kesmege tırışa. Qaldırıñız, soñ baqarıq onı. Keliñiz, devam eteyik subetimizni. İşte, Ali ağa, aytqanıñız kibi, Qırımğa endi avdet olğan soñ, Nu kak eto Sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, canlı şekilde çalışqanımız içün mına böyle şeyler de, şeyler de ola. Amma bir şey degil, çalsa da, problem degil. Aslında bizim seyircilerimiz er şeyni añlaydır, men bilesem. Şimdi bizim seyircilerimiz bazıları canlı efirge, bazıları alâğa telefon açmağa tırışalar. Ebet, oña şahsiy telefonına, nomerasına telefon açalar. Şimdi keliñiz, telefon bağını qabul eteyik. Rejissörımız ayta, birev telefon açqan. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, mümkün? Diñleymiz. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Sağ oluñız, cümlemizge mubarek olsun. Cumalarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Milletke qoşuñız. Buyurıñız. Ali ağa da selâm aleyküm. Ali ağa, Namangan oblastından ekenler, bek quvandım. Çusttan ekenler, saydır ya, Çusttan. Çust, Çust, e. Siz eşitesiz, Ali ağa? Men Uçkurgandanman, men Maqbulemen. Namangandan ekensiz. Ali ağa, selâm aleyküm sizge. Maşalla, etken hızmet işleriñizge. Sizde Namangan şeeriniñ aqqında bir resmiñiz barmı? Sağ oluñ sualiñiz Sağ oluñız. içün. Namangan şeerine bağışlanğan bir eseriñiz barmı, dey hanım. Bunda öyle eserler Namangannıñ özünde qaldı, müzeylerde qaldı unda. Bunda, bunda da ketirgen işlerim bar, ebet. Ebet. Ali ağa, işte subetimizni devam eterek, mına bu daa bir ikâye. Siz Qırımğa avdet olğan soñ, yani bu ressamcılıq işini devam etip olamadıñız, amma Para qazanmaq Biz içün. Qırımğa qaytmazdan evel, Zenife hanım, men. Qaytıp keldim. Ebet. Qırıma qaytıp keldim. Bir özüm keldim. Qaçıncı senesi? 92-nci senesi. Bunda kelgen soñ, endi men kene qaytıp ketecek edim men. No, bunda anau zahvat degen şeyge turıp qaldım men. Ketseñ kvartirañ, v obşem. Topraq almaz. Olmaz. Kitmeñ, dedi. Qaldıq. Endi yaşamaq kerek. Pasportlar episi, propiskam Qırımıñki tügül, Özbekistannıñki. Vobşem, napacağımı bilmeyim. Kitseñ, zahvatı coyarsıñ, dedi. Kitmedim, qaldım. Mında qalğan soñ birisi dey, grajdanstroyğa işke kirseñ, belkim alarlar seni, dedi. Kirip qaldım. O grajdanstroyda propiskaña da baqmaz edi, pasportıñ propiska olmasa da işke alar ediler. Grajdanstroyğa kirip qaldım. Ana o vaqıtta kirip, meni plotnik, betonşik dep işke qabul ettiler. Eto nezavisimo ot pasporta edi. Propiska alâqası yoq edi. Kirdim, qaldım. Endi men mında plotnik, betonşik olıp İşledim, no, sergiden, vıstavkalardan birisini. Qaldırmadım men. Postoyanno vıstavkalarda iştirak etip kele berdim. Amma nasıl iştirak ettiñiz? Siziñ, yani, resimleriñiz. Resimlerimi alıp baram, kösterem. Yanıñızda ediler Qırımda. Lüboy işiñizni, men orada işleyim de bunda. Grajdanstroyda işlesem de, boş vaqtımda men obşejitiyamnıñ içi duvarlarda bir yerde kartinkalarım turar edi menim. Añlaşıldı. Alâğa bağışlarsıñız, daa seyircilerimiz qoşula. Daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, qabul eteyik. Alo, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Aqşam sertleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Men er vaqıt bu programmanı baqqanda ğururlanam, bizim milletimizniñ ne qadar terbiyalı, talantlı insanları olğanına. Epsine sağlıq-selâmetlik. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız. Pek doğru ayttıñız, kerçekten de böyle güzel bir qayd ettiñiz. Bağımız Bizim, uzuldı. elbette, pek istidatlı insanlarımız bar. Allah olara uzaq ömür bersin, Ali ağa, sizge de. Sağ oluñ. İşte, bu ikâyenen bağlı bir resimiñiz peyda oldı, doğrumı? Ey, ey. O resim de bugün, sayğılı seyircilerimiz, bizim studiyamızda. Ali ağa, tafsilâtlıca kösterip aytsañız, añlatsañız. Köstereyim? Ebet. Kösteriñiz, ebet. A bu turğan özüm. Bir elimde palitra, bir elimde de masterok. Bu da qızım keldi. Bir, bir beş, bir beş-altı aydan soñ qızımnı da anası ketirip, peduçilişeden, Çustaki peduçilişeden mında keçirdik. Biz ekimiz yaşadıq. Obşi alğanda sekiz yıl degen soñ qorandamla men birleştim. Sekiz yıl ayıncas. Başta qızımnan oldıq. 95-nci, 96-ncı yıllarda bu peduçilişede oqudı, onı bitirdi. Soñ anası keldi. Bunı taşlap ketken soñ, men kettim, Abibulla keldi, oğlum. O institutını bitirip keldi. Ekisini taşlap men, Abibullanen bu qızımı Taşlap qaytıp kittim Özbekistana övümi satıp keleyim dep. Kittim, öv satamadım. Üç yıl degende övi sattım. Men barğanımdan bir kereden bu anasından Rüstem kiçik oğlumı uları yiberdim bunda. Özüm qaldım üç yıl Özbekistanda öv satıp. Endi onı satqan soñ qaytıp keldim. O kitmezden ögüne burada bir eki komnata Ev qurdırıp, qurıp alğan edim. Eki evniñ tepesini qapatıp, yahşımı, yaramaymı, no, ana onı iştirak etip, o vaqıtta, işlep yürgen vaqıtta bu kartinayı yapıp, Yani böyle felsefiy böyle bir duyğular peyda ola kerçekten. Yani bir qoluñızda siz ressam olğanıñıznı kösteresiñiz, ekinci qoluñızda bu masterok, yani, ebet, qurucılıq aleti olduğı içün, yani mecburiy çalıştıñız ve. Endi bunı körüñ, mana bu yerde Qırım nemesi, özümizniñ minaretlerimiz. Ebet. Endi burada körip turasız, stroyka bitmegen, vremyankamız daa bitmegen. Qırımtatarlarnıñ er daim, ebet. Halqımıznıñ bütün yaşap kelgen tarihı. Mana, burada lopatka da tura, qopqa, bu stroykada işlegen qopqalar, beton, meton yapqan şeyler. Bu da özüm. Ebet. Bu da Aslında, politika. Ali ağa, bilesiz, mana bu resim er bir qırımtatarına, men bellesem, kelişedir. Ola er bir qırımtatar, tatarnıñ ikâyesine, ayat ikâyesine. Çünki Qırımğa avdet olğan soñ bizim istidatlı ocalarımız, professorlerimiz, olar mecbur oldılar, aslında, böyle qurucılıqta iş yapmağa, bostanlıqta çalışmağa ve, ebet, özleriniñ işini yapıp olamadılar. Ne qadar doktorlarımız, ocalarımız, injenerlerimiz. Ya orada obşejitiyede Kâzim Bilâlov degen bir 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 alim adam bar edi. Beraber dostum edi, rametli oldı soñdan. O postoyanno obşejitiyada 224-nci komnatada men qızımla, o tekaran öbür tarafta qarşıda öbür binanıñ öbür çetinde O yaşar edi. Beş daqqa vaqıt tapsa, menim ögüme kelip turar edi. O, ramet olsun canına, o kelip kartinaları körip, o maña yardım etmeye tırışa edi postoyanno. Maña bir şey kerekmey dey edim men. No, men, men kitkence o adamnen pek yahşı ağa-qardaş kibi yahşı yaşadıq biz. Maşallah. Ali ağa, endi bilgenimiz kibi, mına siz bir, bir talay o yerde eskizler ketirdiñiz özüñiznen beraber, doğrumı? Bu eskizlerge biz şimdi birazdan keçerik, men bellesem, amma şimdi bizim rejissörimiz haber ete bizge daa bir levhanı baqmağa. Keliñiz, sayğılı seyircilerimiz, böyle Ali ağanıñ icadınen bağlı güzel bir levhanı seyir eteyik ep birlikte. Buyurıñız. Ressamcılıqtan başqa menim bir türlü zenaatım da yoq. Menim olacağım da, olmaycağım da, yahşı niyetlerim de şu menim a bu ressamcılıq zenaatım. Ali ağa Bekirov daa 50 yıl evelsi ressamcılıqnen oğraşmağa başladı. Daa mektepte oquğanda kiçik Ali ressamnı kördi. Künler keçe edi, Aliniñ diqqatını çeşit renkli resimler celp ete edi. Böyleliknen Aliniñ yüreginde ressamcılıqqa büyük meraq ve sevgi peyda oldı. Bu işni ögrenmege ve professional ceetten usta olmağa istedi. Taşkent medeniyet oquv yurtunda ilim aldı, soñra institutnı bitirdi ve icadiy yolunı ana-Vatanğa avdet olğan soñ devam etti. Ali ağanıñ hazinesinde resimlerniñ sayısı ep artmaqta ve bugün de-bugün Olarnıñ sayısı beş yüzge yetti. Olarnıñ er birisi eksklüziv ve tekrarlanmazdır. Lâkin olarnıñ sırasında Ali ağanıñ yüreginde ayrı bir yerni alğan resim bar. Bu menim birinci Namanganda sergige qoyğan jivopis işim. Ana bunda menim tvorçestvom başlandı. Bu yetmişinci seneleri bu. Babamın anası bitam, Zemine bitam. Ali ağanıñ işleri çeşit türlü üslüpte yaratılğan. Bu em tarihiy, em manyeristik, em de peyzaj tehnikasında işler. Usta ağaç oyma işlerinen de oğraşa. Bu bekâra degil. Bu işiniñ ustalığını atalarından ögrenip keldi. Çünki Ali ağanıñ ecdatları Köpçekçi lağapını taşıy eken. Qayd etmeli ki, tek yapma usulını degil de, yaratılğan eşyalarnıñ tarihiy añlamını da bile ve bizlerge memnüniyetli tarif ete. Meselâ, yedi köşeli hanlar sofrasınıñ tarihı pek meraqlı. Qırımtatar qonası, misafir qonası deyler. Qona, eto vot takoy stolik, nebolşoy takoy stolik, a bu qadar ökseklikte ola. Endi bunda Qırım hanlarında Yedi taraftan Qırımğa kelip kirgen yol olğan. Musafir kelgende hanlardan başlanğan bu şey. Kelse abın köşesine bu tarafına bir filcan qayve, ekinci qayve, üçünci, yedi taraftan musafir kelgen olsa, yedi tarafqa öyle filcanları qoyulğan. Eto, öyle dep tüşüngen, öyle de yapıp Qırım hanların adetleri olğan bu. Qırım hanlarınıñ yaşayış üslubı eken. Qayd etmeli ki, Ali ağa ağaçtan oymalı beşiklerni yapa. Meraqlısı şunda ki, qırımtatar beşikleriniñ beş çeşiti olğan. Eñ dülber bala beşikleri ise murza ve hanlarnıñ evlâdlarında olğan. Beşik miras olaraq nesil-nesilden saqlanıp kelgen bir eşyadır. Arğınskiyler Soñ, bizim ne qadar mırzalarımız olğan, olarnıñ seslerinde de ferqı bar edi. Yaşlavskiyler bir türlü, Arğınskiyler bir türlü, Şirinskiyler, daa bir qaç türlü adları da bar edi. A o beşikler de olar çertip-çertip, yahşı ustalarnı tapıp, menimki eñ dülber soyu olsun dep, bir yahşı ustalar olğan, mırzalar içün yapqan ustalar olğan. Endi olar kelip, ana ustalarğa zakaz yapıp, olarğa ablişleri dülber-dülber etip yapıp bergen ustalar olğan. Ya nenen farqlana o başqa beşiklerge baqqanda? Onı körünişte mana köresiz. Başqaca, körünişi de başqaca, başqalarıñkine de oşamay. Endi mana bularnıñ içine predaniyamızda, halqımızda bir, bir laflar olğan da, vot. Bu, ana bunı köresiñ, mana bu oyma kertiklerniñ içine angeller, ya olmasam tatarcasını nasıl aytamız biz? Tatarcasını evliyalar, ferişteler, avli adamlar bunıñ içine, melekler bunıñ içine kirip, saqlanıp, balanı qorçalay eken olar. Soñki vaqıtları Ali ağanıñ esas oğraşqan işi Bu ameliyat dekorativ medeniyeti. Usta çeşit türlü eskiden qalğan ağaç işletilmelerini canlandırmağa tırışa ve bu saada kitapnı yazmaq içün malümatnı toplamaqta. Ali ağa Bekirov, Qırım Cumhuriyetiniñ nam qazanğan ressamı, Özbekistannıñ medeniyet erbabı. Onıñ resimleri. Türkiye, Romaniya, Kanada, США, Polşa, Özbekistan, Qırğızstannıñ müzeylerinde ve şahsiy sergilerdedir. Büyük yaşına baqmadan, Ali ağa öz icadiy yolunı devam ete. Ressamnıñ arzusı da bar, kelecekte balalarğa ağaçtan oyma ustalıqnı ögretmek ve milliy asabalığımıznı, medeniyetimizni saqlamaqtır. Yaqınları onı Baydar oğlu dep adlandıralar. Ali ağa bizim halqımıznıñ şanlı oğlu sayılmaqta. Köpçekçi lağabını büyük ğururnen taşıy ve milliy eşyalarnı nasıl amelge keçirmege kerekligini ve doğru adlarını bile. Medeniy tarihımızde qayd etilgen 72 milliy qırımtatar esnaflardan Ali ağa altı zenaatnı bile. Demek, milliy mirasnı saqlamaq maqsadınen qırımtatar medeniyetiniñ büyük qısımı tafsilâtlıca ögretilmek ve tedqiq etilmek kerek. Biz ise Ali ağamızğa er bir qoyulğan maqsadlarğa irişmek tileymiz. İşte, sayılğı seyircilerimiz, bizim mühbirimiz Sabriye Alimova bizni Ali ağanı iş başında kösterdi. Ali ağa kerçekten pek meraqlı, o, resimniñ nasıl peyda olğanını körmek, onıñ iştirakçısı olmaq kerçekten büyük bir bahttır desem mümkün. Ali ağa. Bu eskizlerge keçsek şimdi. Eskizlerge azçıq soñra keçermiz da, amma. Olar da bar işi. Olarnı da Ali ağa laf etermiz. Mende bir-eki sualim bar. Siz, işte, öyle meraqlı ikâye, ressam olmaq ikâyesini añlattıñız. Amma siziñ birinci resimiñiz, işte, o, oqumağa kirgende siziñ eñ birinci resimiñiz ne aqqında edi? Nege bağışlanğan edi? O vaqıtta birinci kere kompozitsiya dersinden biz friz degen zadaniye oldı. Yarım yıllıq birinci semestrdeki friz temasındaki bir kompozitsiyamız oldı. Amma ressamcılıq böyle icatnı siz bu levhada kösterilgen edi, eñ qıymetli resimiñiz bu siziñ. Yoq, o atta kompozitsiya bütün Bizim ressamlıq hususiyetimizi, ressamcılığımızı ifadeley bilgen kompozitsiya degen ders esası dep sayılar edi. Endi o vaqıtta frizden başladıq. Men közüm ögünde tura, birinci kere başlağanım frizleri eçkilerden Yapqan edim men. Öyle eçkiler başını köterip kite bir denesi, bir denesi tekaran asıldırğan, i, vobşem, çeşit türlü dülber edi o yapılğan şey. Endi anavunnan biz eçkiniñ birisiniñ başı tepede, birisininki aşağıda, i çeredovatsiya olıp, almaşıp-almaşıp öyle bir friz yapqan edim men. Anav menim birinci bu edi. Soñ ekinci, o yılı ekinci semestrde men Bir illüstratsiya k skazke degen şey oldı. Onda iç esimden çıqmay bu, tükünki kibi bu. Buna bir 50 yıldan ziyade oldı buna, bu vaqiaya. Demek, ekinci kompozitsiyamız bir skazkaya illüstratsiya edi, bir boçka, demir boçka parlana, onıñ içinden Onıñ içine qapatıp qoyğan ediler. A onıñ içinden a o adam atılıp çıqıp kele. Bir dülber edi. Onı Medfond deydiler o vaqıtı. Anavı yapqan kompozitsiyamı Medfondqa aldılar onı srazu. Edi yahşı-yahşı öyle kompozitsiyalar alıp qoyadılar. İç esimden çıqmaydı. Men a şimdi prosto yapqanım esimde, no onı men soñ körmedim. O medfond, uçilişe, hudojestvennoy uçilişeniñ medfondına alğan ediler. A şimdi onı qaytadan, onı bir künü ertesi, gecesinden общежитиеде yapıp çıqqan edim onı. Maşallah. Bir udaçnıy olğan edi, tez de olğan edi. Ali ağa, siz, elbette ki, küçük ediñiz. Qırımnı körmegen ediñiz ve o sürgünlik vaqtında Qırım aqqında resimler yazdıñızmı? Ebet, işşo, nasıldı? Misal, Amma rahmetli. insan körmegen yerini, körmegen Nasıl böyle siz onı. manzaranı nasıl çıza bilir? Menim rahmetli qaynatam sağ edi. Anamlar, babamlar sağ ediler. Men onı bilmeyim, körmedim. Olar, evler ana bile edi, dep aytqanına köre, o kartinam a şimdi özümde de tura o. A o vosemnadtsatoye maya sorok çetvertogo goda degen kartinam bugünki künde. Entsiklopediya suçasnoy Ukrainy degen entsiklopediyaya da tüşken edi o. A şimdik onda özüm ekinci özüm qaytarğan avtorskoye povtoreniye degen şey bar edi. Onı o, o tura mende. Onı bir müzey onı alğan edi o işi, birincisini. No, endi, v obşem. Ali ağa, ya bu resimde nasıl yer, Bu ne resim, manzarası? bu Baydardaki Aydın gece degen iş bu. Yani Baydar oğlu dedikleri ya boşuna degil Ali ağamız. Baydardaki aldın, aydın gece. Aydın gece. Endi öbür işimizi alsaq, o, o Qara bulut degen adı. Bizim rejissörlarımız, operatorlarımız eger köstere bilseler, lütfen. Yaqından. Yaqından bu Resimni bu yerde, yani sürgün etilgen milletimizmi? E, milletimiz kite. Bulutın bir dene kiçkene bulut, ekincisi bal. Belkim de, men şimdi operatorlarımızğa biraz yardım eteyim, Ayder belkim o resimni yaqınca alıp ketirsin bu yerçikke, mülkün olsa, Ayder. Seyircilerimiz da yaqından körsin. Ebet, yaqından körsin dey. Güzel. Sen, ebet, böyle tutıp körsetsek, bizim seyircilerimizge daa güzel olur, men Endi bellesem. mana bu, mana bu bir dene kiçkene bulut. O arttaqısı ekinci balaban bulut. O vaqıtta men bunı yapqanımda, o, ana bunıñ arasından çerez prizmu oblakov, a bu Ay gecelisi, bu aydın geceni ay yarıqları ana bunıñ arasından keçkende yarıtılıp, yarıtılıp adamlarnıñ başına yarıqlatıp, köresizmi? Ebet. Şeyni köremiz, yani bu bir 1944. 1944 degen raqamlar yanıp qala. Bu adamlar kele, kele, mana bu yerge kelgen soñ, barğan soñ mana bu yerden aylanıp, aylanıp bular yavaş bu Kene qaytıp başlay bu yaqqa. A, yani Vatanğa avdet olalar Vatanğa manası. qaytması da ana o şeyini, toz, öyle toz olıp kitip, e bir uje başqa sıfatta, başqa nemenen Yani yañı Yañı nesil nesil qayta. qaytıp kele. Maşallah. Gde-to öyle etip köstergen edi. Oturıñız, Ali ağa. Sağ oluñız. Pek böyle tesir etken bir resim kerçekten de, Kerçekten yani. pek büyük manalı resim. Bu böyle iş. Amma Ali ağa Efirden evel biz böyle laf etkende, Ali ağa dedi, çoqusı bulutlarnıñ tübünden bu raqamlarnı körip olamay. Men bir kereden kördim amma. Kimer adam onı körmey. Men körmedim degen soyları da çoq. Aytmağance körgenini aytamaylar. Ot öyle şeyler ola. Adamlar çeşit türlü tüşüneler onı. Ali ağa, resimleriñiz pek çoq, amma eñ sevimli, böyle yüregiñizge yaqın olğan resimiñiz barmı? Ha, çoq ileri. Adamın keyfiyeti nasıl ola? A o keyfiyetine doğru kelgen işler ola. Ebet. Çeşit türlü ola o. Bazı vaqıtları insan küle, bazı vaqıtları kederlene. Misal, bir yahşı, bir dene pek sevip yapqan bir işim adı Belbek degen özen. Dülber yapılğan bir iş. Suv Vapşe bunı suv saña aqıp kelmek kerek. Na o işimde suv senden özüñden aqıp kite. Vot a onı tüşündim, tüşündim de, tekrar o işten özüm suvundım. O vaqıtta men onı yapqanda başqaca tüşüne edim. A soñdan men başqaca tüşün, saña suv aqıp kelsin. Bereket yani, suv bereket. Başqaca ola. Vot öyle işler ola, o men-men degen adam da yañlışa bile. Ebet. Öyle şeyler ola. Amma körünişten pek yahşı iş. Güzel, yahşı. Maşallah. No, men sondan özüm suvunıp başladım. Başlap bitirmegen resimiñiz barmı? Ya bitmegen işler tura. Yaqında bir oldı da işte, beşik başına ana tura. Daa bitiramadım onı, bitirgenim yoq. İnşallah bitirersiñiz. İnşallah, biz de onı Onı körürik. bitirmek, bitiramağanım sebebi, mende şaraitim öyle yahşı degil. Onı yapmaq içün bir özüñ yeriñ olsa, er bir şey yerge bağlı. Ebet. Ali ağa, mına bu eskizler. Keliñiz, olarnı bir baqayıq, çünki men pek meraqlanam, sayğılı seyircilerimiz, ne içün degende, Ali ağamız bizge studiyamızğa biraz ertece kelgende, bu azırlıqlarnı körgenimiz vaqıt, maña bir qaç eskizni kösterip, tarif etti, olarnıñ tarihını, Angisini, añlamını. misal, siz niyetiñiz boyunca angisinden başlayıq? Keliñiz, bu, aslında, bu aletlerden başlayıq, soñra o yerde Pek meraqlı köpçek de bar, köpçekniñ yapılışı. Kerçekten Ali ağa tek ressamcılıq degil de, Ali ağa, tahta işler, tahta qısqadan eger işlerinde. ep er bir eskizden keçip baqsaq, Yahşı, mümkün yahşı, olsa. yahşı, öyle olur, yahşı. Çünki, sayğılı seyircilerimiz, bilesiñizmi, mına bu saqlanıp qalınğan eskizler. Beşiklerden. Acayip, kerçekten de, bu bizim mirasımız, bu bizim tarihimiz, bizim medeniyetimiz, bu yerde bizim adetlerimiz saqlanıp qalınğan. Sağ olsun, Ali ağa. Buyurıñız. Mana kösteriñ. Misal, ana bu, a bu resim. Ebet, Ali ağa, mına bu kamerağa kösterseñiz, ebet, bizim. A bu resim, qırımtatar. Men köstereyim. Men kösterip turayım. Ebet. Qırımtatar örneklerini, ana bile, ana bile yerleri ola, baqıñ, a bu resimleri. Bu resimler oyma resim. Ali ağanıñ qolunda şimdi biz köremiz yedi köşeli masa. Biz levhadan añlatqan ediñiz, yani Qırım hanlığına yedi. Yedi taraftan kelgen yol. Mana bu bir taraf, ekinci, üçünci, dört, beş, altı, yedinci taraf. Yedi köşeli, yedi taraflı Qırım tatar qonası. Buraya er bir tarafına birer dene filcan qave qoyulıp, misafirge uzatılğan bir şey. Em bu balaban bir sini rolüni becere, em de bir dülber bir qona rolüni becere. Endi bu oyma işler. Endi kesme örnekler de bar. Başqa bir yerde kesme örnek lobzikke oqşağan bıçqınan bu çetlerini, mana bu yerlerini, a bu yerleri kesme. Köresizmi? Mına bu. Ebet, örnekli, örnekli. Ana bu örnekli şekilinde mına bu kesme, bu kesip taşlana, kesip alına. Bu kesme. A bu oyma, bunı oyıp-oyıp alasız, qalğan yerleri teşik qalmay. Oyulğan şekili qala. Bu oyma ağaç ustaçılığı. Maşallah. Endi, endi mana bunı köstermek içün, bunı şekillerini köstermek içün çeşit türlü Aletler. usullarnen Örneklernen biz ifadeleymiz. Mana bunısı adı, birincisi mana bu köresizmi? A bunı körünişten bir tarafqa qıyalanıp kite bu. Ebet. Ana bunısı tomalaq. Bu qıyalanıp kitken soñ bunıñ adını pah donatma deyler. Donatma eto oformleniye. A pah eto vot naklonı bir tarafa. Endi bu baqla donatma deymiz, bu tomalaq soyu. Tögerek şekilli. Endi bular ne içün kerek? Ana bu yerde, ana bu yerlerde, misal, ana bunda tomalaq baqla donatma işletilgen. A o örnekler, bunı işleysiz, yımşaq çam direginden yapılsa, yırtılıp kite, sınıp kite. Çam diregi eto sosna. Undaqa örnekler köşeleri dülber çıqmay, yırtılıp-yırtılıp qala. Ana onı coymaq içün qullanılğan imenno bu baqla donatması. A bu baqla donatmada bu iş, bu usulda. Ali ağa, olarıñ er bir donatmanıñ öz adı bar. Yani bu eski adlar mı? Ebet, ebet. Mana bu cik donatması dey. Cik donatma, eto rusçasına probor. Tatarcasına bu saçıñızı taradıñız, a bu yerde cik dep, cik qaldırasız, ana bu cik donatma dep ondan kelip çıqqan bu. Ne qadar meraqlı şeyler. Pek meraqlı. Endi bunıñ uklonları bir tarafqa, ekinci tarafqa kete. Ana bu cik donatması. İ tabaqa, basamaqlı donatma. Basamaq kibi, ebet, basamaqlandıra. Bir qat, eki qat, üç qatlı. Endi bunıñ eñ interesni, yahşı, bir meraqlı tarafı şunda ki, bunı oyup alğanda başta birincisini kesip alasız, ekinci, üçüncisi. Üç, üç kere Qazmaq kerek, oyıp kesip almaq kerek. Bunda bu çetlerinde, a bu ramkaların çetlerinde biz yapacaq olsaq, ana bunı oşağan basamaqlı donatma yapsaq biz onı oyıp-oyıp, bu taraftan öksek, soñ ekinci basamaq tüşe, üçünci basamaq tüşe. Soñ eserniñ özü tüşe. O öyle vaqıtı ana bu basamaqlı donatma işley. Maşallah. Ali ağa, o yerde daa qapular da bar edi, böyle oymalı-oymalı, menim aqılımda, siz maña köstergen ediñiz. Ve köpçek, o da pek meraqlı. Aslında siziñ, yani baba-dedeleriñiz köpçekçi edi, doğrumı? E-e-e. Amma köpçek yapmaq pek zordı kerçekten de o vaqıtları. Elbet. A şimdi qayda bunı men endi. Siz o köpçeklerni, beşiklerni öz elinizle Epsini sıradan añlatsañız, yani, men belesem faydalı olur. Er birisi pek meraqlı. Mana köpçekler alayıq. Bu bir. Mana bunısı eki, mana bunısı üç. Mana baqıñ. Ebet. Mana bu tatarcasına. Rejissör ve operatorımızğa rica etemiz, Ali ağamız bu eskizlerni köstergende yaqınca alıp olarnı seyircilerimizge tanış etseler daa güzel olur, mence. Mana baqıñ, köpçegin başlanğan yeri, a bu rusçasını aytqanda bu yer, a bu şey, bu stupitsa deyler. Tatarcasına bunı köçer yeri deyler. Köçer yeri, yani aylana, köçü, köçmege Köçer başlay, yeri. ebet. Köçer eto os. Köçer yeri. Endi mana bu çoyun. Bu çoyundan olğan, rusçasına bunı vtulka deyler, çoyun vtulkası. Ana bunıñ içine qaqıla. Bu çoyun, soñ bu köçerin özü demirden ola. A bu köçer bu çoyundan ola da, çoyun aşalsa da, no, çıqıldamay. Yağlap-yağlap bunı arabaları aylandırğanlar. Podşipnik yerine. Endi mana bu köçer, bunı cıyıştırğanda uydurğıç qoyğan soñ qaqıla bu. Endi bunı kegey dep aytamız biz, kegey. Bu araba köpçegini spitsası bu. Ağaçtan yapıla edi. Bu da ağaçtan, mana. Endi bu, bu kegey, rusçasına bu spitsa, men özbekçesini de bilmeyim onı. Endi mana bu köpçegin sergisi. Bu abada, vot eto vot. O neden yapıla edi? Bu ağaçtan. Bu ağaçlar, araba köpçeginiñ ağaçları bik ağaçı, ceviz ağaçı i Amma nasıl pelit ağaçı. tögerek şekilini ala edi o ağaç? Pelit ağaç. Endi bu tögerek şekil, bu, bu Özbekistanda uje pamuq taşığan vaqıtta, uje Özbekistanda babam vaqıtta Özbekistandan kelgen, Rossiyadan alıp kelediler bunı, Rossiyadan ketirediler, böyle kolhozlara ketirediler o vaqıtları. Vot, a o araba, a bu sergisini bu taraftan doğru tahta, doğru ağaç reykalar, bruslar. Bunı çotnan yonıp, başqa instrumentlernen yonıp-yonıp tomalaqlaştıradılar da, soñ, a bile içeriden baqsañız, sekiz, sekiz taraflamamı, ya on taraflı, a bile bir nemeler olar edi da, doğru-doğru şey. A tışqı, tışqı neme yönelişi onıñ. O tomalaq olar edi. Endi onıñ üstünden demir qırşav qoyar ediler. Bu qırşavnı tatarca, onıñ adı balaban qırşavnıñ adı bandaş edi. Tatarca söz bandaş edi o. Endi bu bu bandaş sondan a bu demirlernen, a bu boltlarnen qatıralar edi, çıqıp ketmey. Bunı qoymazdan ögüne soñ mana bu Bunı onı qoymazdan biz Qırım tatarcasına bunı ağaçları bükediler. A bu bükken instrument bu. Yani qıyıştırğan Alet, bir. qıyıştırğan. Ağaçı qıyıştırasızlar. Ana bunıñ içinde bu birinci qalıpı, tışqı qalıpı, bu içerki, içki qalıpı. Bunıñ arasına ağaç qoyula. Ekiden, üç dene, dört dene ağaçı bunıñ içine sığğanı qadar qoya. A bunı bu bir buçuq metralıq Bu savut. Bunıñ içine suv qoyula, soñ bu gde-to bir 40 santimetre bunı öksekligi suv, suv tübünden ateş yaqalar. Bunı yanğan soñ, bir pışıldamaya başlağan soñ, suv pışıldap qalğan soñ, a bu köresiñmi, a bu burğusından burıp sıqalar bunı. Sıqqan sayın ağaç er 20 daqqadan 20 daqqaya bir, bir saat, eki saat içine ana onı sıqqan sayın Bu ağaçlar episi bükülip-bükülip qıyışıp qala. A bu şekilge Bu kele. şeylerni siz qaydan ögrendiñiz? Bunı babam özü bile, stanogı babam özü tezgâyı Özbekistanda yapqan edi. Bunı iç esimden çıqmay bunı. Bunı kadalarım eslep qaldım men bunı, men pek yahşı bilem bunı. Bunı tezgâ, bunı adı uydurğıç deydi babam. Bu tek qırımtatar uydurğıçı usulı bu. Vot anavıñ körünişi mana bu şey. Mına böyle şekil ola edi. A bu şekilde olar edi. Endi mana bunı alıp ketirip, a bunı başta, köresizmi, a bu. Bu tüpdeki, bu eñ tepesine qoyula, tüpdekisi mına bile ola. Tomalaq tahtadan yapılğan tögerek şeyler. Do-doğru, qıp neme bu, bu tom-tomalaq. Tsirkülnaya krivaya deyler bunı. Endi bunı, demek, bunı qoyalar a bunı, soñ bunıñ üstünden qoyalar a bu köçe, başta, eñ başta qoyalar mana bu şeyi, demirden olğan tüpdeki şaybası. Bunı bunıñ tübüne bunı bunı qoyalar, soñ mana bu domalağı qoyalar, soñ onıñ üstünden qoyalar mana bunı, tekrardan ucunı qaqıp, köçer yerine, vtulkasını qaqıp turıp, ana bunıñ içine qoyalar. Bu da kelip, ana buna kelip dayana. Ali ağa, siz bu şeylerni unutmayım diye, yani mahsus böyle eskizlerni azırladıñız. Eyi. Amma bu eskizler siziñ talebeleriñiz şimdilik varmı? Ya ya da bu Yoq, eskizler поka kitap yoq, olacaqmı? men bunı çoqtan berli, bir on beş yıldan berli bunı azırlanıp yürem men bunı. Maşallah. Men turam, bunı yapamadım, bunı yer, ya, yer kerek onı yapmaya. Yani talebe Pek oqutmaq çoq, içün. Men Rasım ağa degen Mesne meclisimizniñ başlığı bar edi. Ne qadar biz yazdıq. Men deputatlarımıza da ayttım men. Men, men oldım, men on beş yıldan berli, on yedi yıldan berli men bunı bir eki komnata qurmaq içün bir yer alamadım ben. Bir ğayenen yüresiñiz, e, öyle? Ebet, sayğılı seyircilerimiz. Men bunı kitap etip çıqaracaqtım. Burada bütün ağaçtan yapılacaq şeyler episi bunıñ içinde edi. Ebet. A bunıñ içinde bütün olğan, olacaq bütün er bir şeyler, mana 43 denemi, 44 dene olacaq qırımtatar yapqan halqımızın çap, mına bir dene qopqayı aytıp Ali bereyim. ağa, mülkün olsa, men şimdi böyle siziñ adıñızdan belkim de bizim seyircilerimizge muracaatta bulunacağım. Sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi ve eşitkeniñiz kibi, Ali ağamız on beş yıldan belli mına bu talebelerni oqutmaq içün böyle bir sınıf olsun iç olmaydı, böyle bir ustahanesi olsun diye muracaat etti, amma afsus ki, on beş yıl boşuna keçti, böyle yer tapılmadı, ayırılmadı. Keliñiz, ep birlikte, belkim de bizim seyircilerimizge muracaat etem, bir çoq bizim böyle bazirgânlarımız bar, iş adamlarımız bar, keliñiz, yardımcı olayıq bu insanğa, bu eskizlerden güzel bir kitap çıqsın, inşallah, kelecekte ve böyle bir sınıf belkim de açayıq, ep birleşip, birlikte böyle bir ğayeni destekleyik, Ali ağanıñ ğayesini ve bizim balaçıqlarımız, işte, bu yerge kelip, inşallah, böyle sınıf açılsa, bizim destegimiz ile, belkim de, ögrenirler ve bu bizim mirasımıznı saqlap Elbette, qalırlar. bizim yaşlarımız içün bu pek müimdir, çünki ata, ata-babalarımızdan qalğan böyle miras, işte, Ali ağa bizge bunı ketirgen O ve qadar kelecek meraqlı. nesilge onı qaldırmaq içün öyle sınıflarımız olmaq kerek. Kerçekten, Ali ağa, a bizim müendislik Universitetimizde öyle bir fakultetler bar. Oldı. Siz anda barıp Öyle laf dersler oldı, berdiñizmi? oldı, oldı. Bir buna aves etken bir ocapçe bar edi odada. Pek aves etti. Ona ballar tapılmadı, studentlerin içinde buna meraqlanğan, bu işke meraqlanğan adam çıqmadı. Yazıqlar olsun. Müftiyeva degen bir yahşı bir aves etti, meni alacaqtılar. Bundan bir on-on beş yıl ögüne. No, ona nabor studentov olmadı, dedi. Men de onı pek em etmedim soñ, yapılmadı. Men başqa bir şey aytacağım. Buyurıñız. Eñ, bu, bulardan başqa, Evet. eñ, bizim halqımız ayta bunı, baqıñ. Aha. A bu qopqa. Ebet. Evelki. Ali ağa, beriñ, men tutayım o resimni, çünki o kamerada güzel körülmey. Men belesem, men böyle tutsam, bizim seyircilerimizge daa güzel körülir. Ebet. Baqıñ, qopqa ağaçtan yapılğan, qaviy yapılğan, kesilgen ağaç, a bile kütükler kibi şey. Bunı evelki zamanda qarba dedelerimiz, a bu Emen ağaçı deymiz, ya Baydar uslubın tilinde aytsaq, biz onı pelit ağaçı deymiz. Ana o pelit ağaçını kesip kelediler i basnalar içine taşlap, suv bastırılğan yerni basna deyler tatarcasına. Basseyn sözü de qırım rusların basseyn sözü basna sözünden kelip çıqqan. Yani su turğan suv. Su turğan, mesto zatoplennoye, zapolnennoye vodoy degen mananı bildire, basna. Suv bastırılğan yer. Yani yemen ağaçnı o yerge qoyaylar. A o yerge ketirip, dağdan ketirip taşlaylar. O yedi yıl, beş yıl, doquz yıl, tek yıllar, tek sayılı yıllar suv içine tura. Soñdan onı çıqarıp alalar. Onı salqın yerde o qadar yıl daa qurutalar onı. Bu ağaçlar, bu baba-dedesinden qalğan ustalar o balalarına qaldırıp kete episi. İ ot, o qar basıp, dedesi azırlap ketken ağaçları balaları işlep, öyle olıp kelgen qopqalar ot böyle şekilde edi. Onıñ içün yani o qadar qaviy edi evelden o qopqalar. Endi baqıñ, endi a bu qopqanı qalınlığı Şekili. Qalınlığı, a bu stenkasınıñ qalınlığı. Ebet. Bir parmaq qadar olur edi, bir santimetr olur edi. Onı mısren degen instrumentlernen, resimi de bar, o instrument, aletlerin içinde mısrennen oyıp-oyıp içini quvuş etip oyıp alasız. Onı alğan soñ azır olğan örnekli ola. Tışarıdaki resimlerini köresizmi? Ebet. Olar episi örnekli oyma işler. Örnekleri de bar. Onı yapqan soñ dülber etip, soñ onı qoy soyğan soñ qoynı yağını qaynatıp, iritip, a onıñ içine toldıralar. O tolğan soñ qata o. Qatqan soñ onıñ içini qırğıçnen qırıp temizlep alalar, qopqa azır ola. Soñ a o qaynağan, qaynap, endi ateş kibi irigen yağ a onıñ içine tökülgen soñ, onıñ içine qatqan soñ, Sıdırıp, köçürip alğan soñ, o siñip qala, a, bu neme, qopqa siñe onıñ içine. Qopqanıñ şekili tübü keñce ola, onıñ tepesi tar ola. İşte, onı soraycaq edim, ne içün töpesi tar edi? Endi, baq, endi suvlar Qırımda, Qırım tatarlarınıñ suv ketirmesi çoqraqlardan, uzaqlardan ketirir edi. Qırımda suv evel-ezelden de öyle olıp kelgen. Endi, ana onı Öyle oldı, zamanlar keldi, başqa yabancı halqlar, devletler basıp alğan soñ, Qırımda ana bunı yapqan, oğraşqan ustaların ellerini keseler. V smısle, bu iş yaptırtmaylar. Soñdan ketireler demirden yapılğan, tenekeden yapılğan toçno şu qopqanı çevirilgen şekilini ketireler, vedro dep. Ebet, ağzı keñ, tibi Tibi tar. tar, ebet. Bu endi suv uzaqtan ketirgen içün onı tibinde qızların omuzlığı, omuzına qoyğan tibi çuqurca ola. Tayıp kitmeycek. Yımşaq dülber omuzına suv, o suv qoya. Qız, yaş balalar içün üç litra Qopqalar. Eki litra, üç litralıq kiçkene qopqacıqlar balaçıqlar içün yaptıradılar. Üstüsen tekaran balaban olsa, qızlar on altı, on beş yaşına, on altı yaşına qızlara beş-altı litralı soy. Soñ esli, küçlü qatınlar taşır edi, omuzına qoyıp, çalqansa da o suv tökülmez edi. Onıñ içün onıñ tibi öyle olğan. Maşallah. Sema, üle manası bar eken. Da, endi bizde Baydarskiy dolina degen yerde episi bunı vedre deyler. Qopqanı vedre dep aytalar. Vedre, ebet. Vedre, eto znaçit, to, olar ne priznali. Bizim qopqamız şekli başqa edi. Eto qopqa tügül. Bu, bu vedre. Ali ağa, lafıñıznı bölecem, bizim telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik seyircimizni. Buyurıñız. Televizordan biraz uzaqça turıñız, sizge de güzel eşitilir, biz de güzel eşitirik. Buyurıñız. Diñleymiz. Buyurıñız. Selâm aleyküm, men kene Aleyküm selâm. Barbudemen. Aleyküm selâm. Mubarek olsun. Sağ oluñız. Men mına bu zenaat aqqında bir şiir yazğan edim, şunı oqumaq isteymen, razı olsañız. Buyurıñız, buyurıñız. Şiir yazğan hanım. Vatanıma yetiştim, dostlar, tek arzum Vatan edi. Vatanımnıñ er köşesinde bulunaman, tapqan kitaplarımnı oqup, raatlığımnı taptım. Zamanım tınç olsun dep, dualar oquyman, dinime sığınaman. Alla Taalâ qorçalasın epimizni. Bugün yañı bir şiirçik yazğan edim, şunı oquycaq olaman. Tayçıq. Tayçıq baqıp östürdim. Yetişti, at oldı. Baba dedi, Anañ tat, babañ tat, ne kerek sağa balaban at. Buzavçıq baqıp östürdim, sığır oldı. Başladım süt savmağa, bereket toldı ortalıq. Babam yasadı araba, o arabanı qoştı atqa. Oğlançıq baqıp östürdim, oldı büyük yigit. Başladı bereketni bazarğa taşımağa, evge paralar ketirmege. Qurıp çıqtı baba büyük ev. Keldi vaqıt evlenmege. Qızlar sıra-sıra turalar. Birisi qıdıra Deo maşin araba, birisi qıdıra ayrı ev, üçüncisi indemey tura. Oğlan oylana-oylana. Başı aylana. Şaşıp qala bu zamana, Kerekmi mağa bu tamaşa? Başını tutıp, közlerin oqalay, Oylanma, dey ana-baba, Alla ne qısmet etse, şu olur. Kelin mingen arabağa, ya qısmet degen, dey baba. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, böyle. Bizim halqımız öyle istidatlı ki, işte. Em de şiirler yazalar, köresiñizmi? Ve daima bizim telef, bizge qoşulıp, bizim seyircimiz şiirlerini bizge bağışlay. Çoq sağ oluñız, ardı gür olsun deyik. Daa çoq şiirler yazmağa Allah nasip, qısmet etsin sizge. Biz ise subetimizni devam etemiz. Ali ağa, Pek çoq malümat beresiñiz, kerçekten de. Yani mına şimdi, inşalla, ümüt etemiz ki, bizim programmamızdan soñ seyircilerimiz seslenir belki de ve böyle istek bildirirler. Sayğılı seyircilerimiz, kene de aytamız, eger böyle bir istegiñiz peyda olsa, Ali ağamızğa yardım etmege ve böyle güzel bir sınıfnı yaratmağa, dünyağa ketirmege bizge muracaat etiñiz, lütfen, ve keliñiz bu insanğa yardımcı olayıq, böyle sınıflarnı sınıflarnı Qırımda açmağa. Bilemiz ki, Ali ağa, siz qorantañızda beş qardaşsıñız ve er bir qardaşıñız bu işni yapa, doğrumı? Çeşit türlü saada. Özcesine yapalar olar. Özcesine yapalar. Men kibi toçno yapmasa da, no, men, maña oşağan Eñ etip doğrusını yapalar. siz yapasıñız. Ne. Amma Ali ağa, maşallah, Ya bu. endi menimki zenaatıma çoq yaqın da bu. Ebet. Amma bu eskizler kelecekte kitap olacaqmı? Olacaq dep, men bunıñ tekstleri azır, er bir şeyim azır. Prosto tekeren bir kene yañı ğayeler qoşuldı ona. Aha. Qoşam da, ziyadeleştirdim aşıncık. A bu künler içinde bitirim onı. Maşallah. Yañı şeyler qoşuldı buna. Alâ daa bir meraqlı eskiz barmı kösterilecek? Yani qapu bar edi o yerde, aqılımda qapular. Qapı. Küneşlikler qapıdan da ziyade yahşı. Eh, onı köstereyik, A, keliñ. pencereler. Pencereler. Ebet, men onı körgen edim. Pek acayip böyle bir manası bar o, o pencerelerniñ. Endi bizim qırımtatarlarımızda evler, qapılar, pencereler, baqıñ, mana. Ebet. Mana bu, biz pervaz deymiz. Podokonnik. Podokonnik, adamlar kimer soyu pervaz dep, korobka, rusçasına korobka, pencereniñ korobkası, mına bu şey, mına. Pervaz aslında korobkası pencereniñ, doğrumı? Pervaz aslı pencereniñ korobkası o. Aha. Podokonnik degil. Podokonnik degil. Endi podokonnik tatarcasına keşneve. Keşnever. Keşneve. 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 Eto podokonnik. İşte, sayğılı seyircilerimiz, luğatıñızğa yazıp qoyuñız. Endi, bu keşneve podokonnik. A pervaz, eto korobka. Endi kimer pervazın ana bu yerlerini, tahtasını keñce qoyadılar. Çay qutusı ya bir şey qoysa, ana bunıñ üstüne qoyıp qoyadılar. Pervazçığa qoydım dey. Pervazçıq, eto korobka degil edi. O, Korobka edi o, neme, neme dügül edi o. Podokonnik degil. Podokonnik dügül edi. Podokonnik keşneve. Keşneve. Endi ondan başqa Qırım tatarlarda var edi küneşlik deymiz biz. Küneşlik. Mülkün olsa men köstereyim seyircilerimizge. Küneşlik, eto solntsezaşçita deyler onı. Onı adamlar kimer soyu onı dülberlik içün dep tüşüne. Yoq. Rejissörımızğa muracaat etemiz, bu resimni köstersin, qolumdaki. Ebet. Mına bu çetindeki, pencereniñ çetindeki. De, bu pencereniñ özünden bir beş-altı santimetr öge çıqıp tura o. Men onı aslında dülberlik içün bir Yoq. böyle yapılğan şey dep Bu, tüşüne edim. anavı tekaran beş-on, beş-altı santimetr pencereniñ özünden bu yaqqa çıqıp tura o. Çıqqan soñ o tüşken küneş yarığı övün içine tüşmey. Aha, demek, odalarnı küneşten saqlay. E, ona yapıştırılğan olmayu, ondan tekaran öge çıqıp tura o. Soñ küneş tüşken sayın öyün içine küneş tüşmey. Maşallah. Endi mana bu da öyle, vot ana bu da anavlarnıñ bir türü bu. Alâ bizde daa bir telefon bağı bar. Keliñiz qabul eteyik. Qabul eteyik. Ebet. Buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Alâ ağa, Namangan Çusta, Çus şeerinden, e? Elbet. Ey, ey, men Çustanım. Televizordan açıq Televizordan uzaqça çekiñiz. turuñız, lütfen, çünki biz sizni güzel eşitmeyik. Sizge balaban selâm Erecepov semyasından. Sağ oluñ. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Balaban selâm Erecepov semyasından. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñ. Aha. Çoq sağ oluñız. Körgeniñiz kibi, Ali ağa, sizni bir çoq tanışlarıñız, tanığan, bilgen insanlar sizge selâmlarını yollaylar. Ebet, keliñiz devam eteyik. İşte. Ey. Bu da bir pencereni Bu da üstünde küneşlik. yapılğan küneşlik. A tepesindekisi bu saçaq. Bu saçaqlar. Ey, saçaqlar, ön şifrlerden soñ dülberleştirilgen bu saçaq, o dülberlik içün. Ebet, Gurzuf şeerinde, Bağçasarayda, sayğılı seyircilerimiz, bu eskiden qalğan qırımtatar evlerinde, ebet, damlarnıñ tübünde böyle saçaqlarnı belkim de körgendirsiñiz. Bu, bularıñ adı saçaq. Olar da oymalı degil, bular Kesme bular. Kesme, kesme. Hepsi kesme örnekler. Soñki vaqıt, Allağa çoq şükürler olsun, yeni qurulğan evlerde böyle saçaqlar qullanmağa başlandı. E, doğru, doğru. Bu güzel, bu medeniyetimizni Bu qırımtatar medeniyetine kire bu. Evet, pek güzel. Ali ağa, bizim mühbirimiz Sabriye Alimova daa bir güzel levhanı azırlağan edi. Siziñ dostlarıñıznen tanışıp, olarnı da çekken edik, yazğan edik. Olar öz teessuratlarınen ve öz duyğularınen paylaştılar. Keliñiz, ep birlikte onı seyir eteyik. Buyurıñız. Bek yahşı adam, er vaqıt selâm berip keçe, evge çağıra. Soñ men bildim, o, olar kartinalar risovat çıqara ekenler, hudojnik ekenler, resim çıqara ekenler. Nu, endi televizorde de kördim, bek yahşı adam. Bu qadar kartina çıqarıp, Bek balaban sabır etmeye kerek, balaban yürek etmeye olmağa kerek. Ana, men naytayım, ebet, savlıqlar, Alla savlıq bersin, böyle kartina yasağan içün. Daha yasasın, daa ziyade yasasın, bizim kartinalarımıznı daa ziyade çıqarsın. O, er vaqıt Vetanpervalı adam o. Er vaqıt Vetan içün canını da qurban eter. Nu, em mına bu resimlerde de o özüniñ haysiyetini körsete işte, nasıl olğanını. Bütün Qırım nemesini, peyzajını, er bir şeyni körsete Özüniñ resimlerinde. O, içinde yüregi açıq adam, iç qaçan qapanıp yürmey. O, er vaqıt adamlarnen qoşula, er vaqıt külümsirep. Bu adam bir kereden bek begendim, o, sen betiñe baqqanda külip baqa. Znaçit, on optimist, on ne zloy çelovek, nikogo net zlosti nikakoy. I posle, kogda uznal, eşittim, çto o teatrde neme, hudojnik, anda da, nu, teatrge men çoq baram, anda kördim foyede olarnıñ işlerin, znaçit, on opravdывает svoye imya hudojnika, kak krasivo oformlena stsena, kak krasivo oformlena foye. Vot posledniy pokaz eto Yigitler bylo, kak on tam vse v natsionalnom, u nego oçen silno razvit natsionalnıy krımsko-tatarskiy kolorit. Eto znaçit on lübov k svoyey natsii, lübov k svoyey rodine, lübov k Krımu. Vot v ego kartinah, posmotrite, kak vse priroda, kak krasivo pokazana, kak vse kak budto živoye. Alini men bilem tap balalıqtan. Biz paçti o keldi, olar çus tarafta otura ediler, biz çustan köçken edik. Babam köçürdi, 45 senesi bizlerni alıp ketken andan. Alıp ketken, olar anda qaldılar, Horanda arı. Soñ Taşkentke bu oqumağa kirdi. Hudojestvenniy nege, Ali. Ana soñ biz çoq körüş edik. Aliden östik desek olacaq işte, o yaşlıq bizim boydaq vaqıtlerimiz. A, soñ men evlendim, o evlendi işte, avle qorandalıq oldıq. Tap o vaqıtte bu kartinalarnı yapaydı bu oğlan. Ale bir künde yapa. Alla sağlığın bersin, o Vapşe, o oğlan ele bir aç, açlıq, yürekli, aç yürekli oğlan, ponimayeş? Yüreği açıq. Er vaqıt kim olsa olsun külüp baqar. Külüp tanış olur, nete, qonşulır. Ele bir adam o. Açıq yürekli adam. Men, destvitelno, onı, bizler ağa-qardaş kibikmiz biz odan. Men odan tek aram büyükim. Nu, bir-birimizni bek yahşı bilem. Alla sağlığın bersin. Uzaq ömürler, mına yapqan şeyleri halqımızğa bu qadar neler, kartinalar yapıp, a bu resimlerini yapıp körsetkeni bek balaban şey, balam. Ebet, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, Ali ağamıznıñ bir çoq dostları bar. Yani siziñnen beraberlikte ressamlar olar da, bu işni yapalar ve böyle bir sualim peyda oldı, Ali ağa, aslında ressamlarnıñ arasında böyle küncülük degen duyğu olamı aslında? Yani bir-biriniñiziñ işleriñizge. Yoq, bizlerde olmasa kerek. Maşallah. Aslında pek güzel, aslında olmasın böyle Olmasa kerek, duyğu. yoq. Eskizler. Ali ağa, eskizlerge qaytsaq, siz bir parça keçken levhada añlatqan ediñiz, amma beşiklerge keçsek. Eyi. Beşiklerniñ farqlı türlüsi olğan, amma ne içün, siziñce, ne içün şimdi Qırımda halqımız beşiklerni qullanmay? Vot, ana onı aytacaq olam. Ali ağa, bu. Onıñ tedaviy meselesinde de pek büyük Pek tesiri yahşı. bar. Adamlarımız onı añlamay. Vot, a şimdi pampers deyler. O, o bir ne qadar aqça kete o pamperslere. Bu birinciden. Ekinciden, bunda olsa, bunı tibindeki eskileri, mindercikleri episi teşikli-teşikli. Olarnıñ Bu balan bir yer bir kere qıq etmey, bir bala beşikte yatqan bala öksürmey vapşe. Ebet, Ali ağa, men şimdi seyircilerimizge kösterem, mına bu, sayğılı seyircilerimiz, bu beşik orta yolaq, yani yerinde qullanılğan bir beşiktir. Baqıñız, olarnıñ çeşiti farqlana. Bu beşik ise Yalı boyu. Yalı boyunda. Mına bu böyle, bu yalı boyunda yapılğan beşikler. Bu ise Aytqanım kibi, orta yolaq. Daa beşik bar. Bu asma beşik. Asma beşigi bar. Ebet. Asma beşigi de bar. Baqıñ, sayğılı seyircilerimiz, yani bunı böyle asma şeklinde balanı qoyıp sallay ediler. Baydarava yolları beşiklerinden. Ebet. Yaqınca alsalar, seyircilerimiz daa güzel körür ediler. Bu Baydar ava yollarındaki. Bu da çöl tarafında olğan beşiklerimiz. Bu ise çöl. İşte bu da Çöllerde hanlar, qullanılğan. hanlar sarayında olğan beşiklerden. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu da mırzalarıñ ve hanlarnıñ balaları ösken beşiki. Böyle oymalı ve pek dülber. Ali ağa, işte, böyle kâğıtta köremiz örneklerni, amma kerçekten bir yerge barıp Müzeyimizde ya da başqa universitetimizde, teatrimizde, bilmeyim, qayda ola bilir bu? Men a şimdik aytayım. Barmı? Köre bilemi Bizim bizim bir dene iş, seyircilerimiz? men yapqan işleri aytayım men, Qırımda. Ebet. Bizim Qırımtatar müzeyimizde bir denesi bar. Beşik. Beşik. Nasıl soyu? Bir Saq rayonında bir mektepniñ bir ocapçesi maña beşik yaptırttı. O da alıp kitti. Qarasuv bazarında bir yerde Mamut Çurlu degen bir dostumız alıp kitip kimgedir maña yaptırdı. Daa bir adamğa kene yapıp berdim özüm. O da adını da bilmeyim, zakaz unuttım men endi, o yapıldı. Vot, bu qadar Qırımda aves etip yaptırğan adamların maña yapıp bergenlerimi aytam. Ali ağa, yani er bir istegen qorantada analar böyle beşikni istese sizge sımarış ete bilir. Ebet. Eñ kertim, beşikte yatqan bala, onıñ özüniñ badiyesi ola, onıñ sümekleri ola. Sümek, qız bala içün ayırda sümek, oğlan bala içün ayırda sümek. O sümek. Qullanılğan soñ, onıñ mindercikleri tibinde abaqran teşicigi ola. O minder, yımşaq pamuqlı minder, sarıla, qundaqlana, bala yata. Soñ üstü engertin bılaştırsa da, ya siyse de, o doğru özüni tibdeki badiyesine tüşe kete o. Bir yerde ilinip de qalmay. Balanı kötü qup-qurı, bala suvuqlana neden? Bala öyle bulaşqan soñ, sılanıp, terlep, öyle vaqıtte bala hastalana soñ. Bu vaqıtte beşikte yatqan balalar qıq etip öksürmey vapşe. Men özüm şu beşiklerde östüm, kadalarımız, men toçno aytam bunı. İ asma salıncaq asma beşiklerimiz, onı kadalarımı da, prujinalısı da bar edi, episini men özüm, episi kadalarım, özüm de katatsya etip de ala edim balalıqta, üterip uları aylandırıp, sallatıp. Ya o beşikten, o asma beşikten bala yıqılmay edi? Yıqılmay, onı çeti yahşı, onı kerek olsa bağlap da qoyar edi analarımız. Tüşmey bala. Kimerde bir asılıp biz, prujinası üzülip kitse, balanen tüşedim men özüm de, bir şey olmay, öyle de olar edi. Yerden öksek olmaz edi. Şimdi balaçıqlarnı qundaqlamaylar, bu adet ğayıp ola, ebet, şimdi pampers kiydireler ve bala bütün kün o. Endi men daa bir şey aytayım, bu beşik te bala doquz ayğace baqıla, beşikte yata. Doquz aydan soñ bala Alına ondan. Endi kadasına qala o beşik. Ta ki bir bütün qorantanıñ balası, a o bir, bir beşik yete olara. Doquz aydan soñ bala özü yürip başlay. Razmeri gde-to 80, 80, kimerde yapsa tekâran bekim doqsanlıq oladır. 80-90 santimetre uzunlıqta bir metr olsun. Ana onıñ içine bala öse, keñligi de bir 30 santimetr. Ali ağa, men aveslendim böyle bir beşik almağa, Ebet. valla. Kelecekte. Halqımız arasında, Ali ağa, menimce, beşik toylarını yeniden tiklemek kerek de, Ebet. ve ediye olaraq yaş qorantağa, bala Qani doğulğan olsa. qorantağa öyle beşikler ediye etmek kerek. Onı tek beşikçiler olğan, onı tek beşikçiler yapsa, Sevip yapsa, özlerinden de qoşarlar. Dülber-dülber sıralı yerlerini qoşıp, daa ziyade özleri zenginleştirirler onı. Ebet, o. Bala bir istidatlı bir yahşı bala ögrense, olarnıñ kelecegi yahşı. Ebet. Nevbetteki sualimiz, Ali ağa, qapılarnen bağlı. İşte, bizim medeniyetimizde, tarihimizde qapılarnıñ yapılmasında bir böyle sır barmı? Bir şey aytayımmı? Marakan degen, Marakan degen bir restoranımız bar da bizde. Ebet. Ana Marakandan kirip kelgen qapısı, oyma qapını men yapqandırım şunı. Maşallah. Meraqlandım, men mahsus o qapını baqmaq içün o restoranğa barırım. Barıñ, körüñ. A o qapını yapıp bergen edim. Engertim bular maña başqadan çağırsalar, men onı tekâran boya, aliflerini, laklarını boyatırım. Men prosto podarka etip kene maña alıp berseler, men onı başqadan yañı etip kelirim. Prosto podaroçnıy. Olar özleri de tanıy meni. Prosto çağırsınlar, canım, çağırıñ. Prosto kak eski neme sıfatında yañılap veririm. A o eski turmasın deyim men. Özüm yapqan işim Qaç yahşı yıl olsun. oldı o qapu? Qaç yıldan belli tura anda? Endi bir, bir on yıldan ziyadedir. Maşallah. On yıldan ziyade o qapu orada, yani cıdap bir şey olmadı, tura sap-sağlam. Bir on yıl olğandır. Men bilmeyim, no, no, sevip yapqan edim. O, endi o istegen edi, yarısı özbekistanskiy, bir iç tarafından o samarqandskiy olsun. O Samarqanddan kelgen adam edi o. Tış taraftan tatı Qırımnıki olsun. Eki taraflı amma o. İçerileri bütün özbekskiy olsun degen edi o. Men Kokandskıy hanstvonı örneklerini qoyğan edim içeri taraftan. Ali ağa, başqa devletlerden. Samarkandskiy nemelerinkini. Başqa devletlerden, esasen Türkiyeden qapılar yapmasında bir tesiri oldımı? İşte, Türkiyede bilemiz ki, kündükâr qapılar deyler, böyle parçalardan Toplanılğan. toplanılğan, Mıhsız. işte, mıhsız ya da yapıştırğan bir Endi aletlersiz sizge bir yapılğan şey qapılar. aytayımmı? Biz qırımtatar halqımız pek çoq şey coydıq biz. Afsus ki, ebet. Biz pek çoq şeyimizi coydıq. Bize sintez kerekmey poka. Biz özümiziñkini olğanını tiklep alsaq biz başta. Biz, biz samoosoznaniye, biz bunı başımızdan keçirgenimiz yoq. Daa adamlarımız onı añlamağan soyu bir 70% añlamay. Bilmeyler, çünki biz marum edik biz bu şeylerden. Onı tiklemek kerek. Başta o coyulğannı urovenine ketirip alamaymız poka. Onı yetiştirmek ağır. Halq onı özü halqımız özümizniñ tarihımızı bilmeymiz. Bu milletimiz içün ayırdı tarihımızı bilmek içün ayırdı krujoklar yapıp ükümattan buna ruhset alışımız kerek. Bu ruhsat berse olar, soñ biz özümiz, bu bizim, bilmeyim, bu ağır, bu er bir şeynen bağlı, ükümatın siyaseti bize bağlı. Bu bizim istegimiznen bağlıdır eñ birinciden. Ebet, şimdi. Bu halqımız özüni özü sevip, özümizi özümiz, episi halqımızın elimizde bu. Ebet. İşte çoq imkânlar bar, elbette ki, olarnen qullanmaq kerek. Halqımızın özümüze bağlı er bir şey. Ebet, milletniñ istegi olmaq kerek. İstegi olsa, er şey olur. Amma mında daa bir resim, güzel bir resim köremiz. Bunı ağaç burması deyler. Ağaç burması. Bu oyulğanmı ya da ağaç burulğanmı kerçekten? Burulğan bu. Maña veriñ, bunı köstereyim. A bu şey. Tal ağaçından ola bu. Ali ağa, kamerağa kösteriñiz, bizim seyircilerimiz de körsin. Böyle burmalı. Özüñiz alıñ, yahşı. Yahşı, men köstereyim. Ağaç burması deymiz. Qalınlığını yarım santimetr, bir santimetre qalınlıqta olıp, bir beş-altı santimetre keñlikte olıp, sılaq tal ağaçını alasız, kesip alasız avları. Kesken soñ bir tarafını yahşı qıstıralar, ekinci tarafından burğu sap qoyıp, onı qıstırıp arasına. Struptsina degen şeynen onı sıqalar da soñ buralar. Uzun ola o, bir metre, bir metre qadar ola, bir 90 santimetr. Onı burğan soñ, a bu şekilge kelip burula. A bu alda onı qaldırasız, qurutasız avlet. Bir kereden, bir dene, eki dene, üç dene, qaç denesini azırlağan soñ qurutıp qoyasız, salqın yerde quruyor. Soñ qatqan soñ a o şekilde qala. Onı çoq sozmaya olmay. Soñ srazu a o qattımı, bir-eki kün içinde onı cıyıştırıp srazu yerine qoyıp qoymaq kerek. O kene qaytıp kitmek mümkün. O quruğan soñ qayta o artına. O qaytmaslığı içün tez de onı eki kün, üç kün içinde yapıp, o dülber bir şey olıp çıqa. Tem-tiz. Ağaç burması. Ağaç burması bu. Bu da o parmaqlığın bir sor nemesi, bir türü. Ali ağa, bu yerde daa bir çoq eskizler bar. Mına bu evnen bağlı eskizler. Ve olarnıñ çeşitleri de çoq. Halqımıznıñ tarih eskiden nasıl ev qurma sırı ve meraqlı. Mında bu resimge Men baqqanda. bellesem, Ali ağa, bu eskizlerni biz sizge bersek, siz de seyircilerimizge Körsetip añlatırsıñız, yani. İşte mana bu, bu resimde. Endi bular çoq adamları meraqlandırmay. Bular a şimdi qayttı bundan halq. Ebet, mana bu. İstemeyler, e? Yoq, istemeyler, yoq. Eto, bu mecburen bir şey yapması ağır şey. Ebet. Amma ağaçtan, evelden ağaçtan yapıla edi, Er bir şey em taştan ağaçnen da olğan. yapıla edi. Qırımda ağaç. Bu çöl taraflarında ağaç çoq işletilmegen. No bizim taraflarda, bu dağlı yerlerde tek ağaçla yaşayış olğan. Ve o evler ne qadar sıcaq edi, Ali ağa, ağaçtan yapılğan evler? Mana, bir dene misalini aytayıq. Mana bu çit örülgen evler deymiz. Çit örülgen. Bir meraqlandıram men sizleri. A bu A bu ağaçlar a bular. Ağaçlar biz balki deymiz. Balkalarnıñ adı tatarcasına sayğaq. Sayğaq. A bu ağaçlar episi sayğaqlar. Bir, eki, üç, dört, beş dene. Beş sayğaqlı öy. Demek, bu arası 60, 70 santimetre olsa, üç, üç metre, üç yarım metre qadar keñlikteki öv. Bunı, köresizmi, tepeden qoyula bu bile ağaçlar, qalınca soyunı qoyalar, fındıq budaqlarından. Öreler soñ, e? Soñ bunı bir, bir denesini u yandan bu yaqqa, bu yandan u yaqqa etip, örüp çıqalar bunı. Eki qatlı soyu da ola onıñ, bir qatlı soyu. Böyle, böyle evler yalı boyunda, Simeiz, Mimeiz, o taraflarda işte bu. Qarasuvbazar rayonında kördim men böyle ev. Böyle evler. No, o taraflarda fındıq olğan yerlerde, ösken yerlerde böyle evler olğan. Bir qatlısı da olğan, i ekinci. tarafı da olğan, ekinci qatı. Soñ onıñ içine o tezek-mezek, o taze soyunı alıp, oları çamurnen qarıştırıp, soñ kireçleri de özleri yaqıp, kireçte qarıştıralar. O kireç qarışsa, böcekler, möcekler, başqa İşte şeyler men de olmay. onı soraycaq edim, qurtlar aşamadımı? Yoq, o, ana o kireçler, o şeyler Qurt aşamaycaq, bir şey olmaycaq. Tezek de öyle ola. Vot öylejneliknen bu yapıp, sondan daa kene tobanını etip çamurlap, tışarıdan içeriden sılap da qoyalar, içinde toldıralar. Tepesinde a bunı kibi örüp çıqalar i körseñiz, normalno öbe oşap qala. Evelki zamanda bizim ecdatlarımız a bile övler yapıp çıqarğanlar. Sayğaqlar. Endi burada daa başqa şeyleri bar. Endi onıñ tibinde arqalıq deyler. A bu sayğaqlar qoyulğan tibdeki ağaç progon da, vot rusçasını. Ana o, Afsus ki, Ali ağa, efir. Arqalıq deyler. Efir vaqtımız soñuna keldi. Çoq sağ oluñız, pek meraqlı. Aytqanım kibi, başından bir yarım saat bizge yetmez dedim. Aytqanım kibi de oldı. Ebet, biz bularnı soñra toplarıq. Ali ağa, Bizim endi mına bir eki daqqamız qaldı. Bizim seyircilerimizge ne aytmağa ister ediñiz? Siziñ tilekleriñiz qısqadan, mülkün olsa. Ne aytayım men? Baqqanıñız içün, seyretkeniñiz içün programmaları Alla epiñizi quvandırsın. Ebet. Cümlenen beraber epimiz de quvanayıq. Yarınqı kün içün, bala-çağamızın yaşayışı içün. Yañı küçlernen yuqlap turıp, yahşı-yahşı işimize qaytayıq. Bala-çağamızın ögünde quvanıp, erte-yarıq turıp, yahşı niyetlernen yañı künleri başlayıq. Çoq sağ oluñız. Ali ağamız aytqanı kibi, mına bu yerde güzel bir resim tura, sayğılı seyircilerimiz. Bu resimde güzel bir aile kösterilgen. Biz de sizge tileymiz, Ali ağamıznıñ sözlerine, sözleri aytqanı kibi, aileleriñizde daima muabbetlik olsun, bol bereket olsun ve keliñiz, bizim bu tarihiy mirasımıznı, bizim adetlerimizni canlandırğan işte mına bu işni, Ali ağanıñ, yani, Ağaçnen, o ağaç ustalığı aytacam, doğrumı? Oyma işini ep devam etmege ona yardımcı olayıq ve talebeleri çoq olsun. Keliñiz, bu işke biz de öz issemizni qoşayıq, elbette, qol tutayıq. Bizimle olğanıñız içün çoq sağ oluñız deymiz. Kelecek efirlerge qadar sağlıqte qalıñız. Körüşmek üzere. Sağ oluñız.